Шупашкарти пӗлӳ ҫурчӗсенче астӑвӑмпа мухтавлӑх ҫулне тата Ҫӗнтерӳ юбилейне халалласа тӑтӑшах патриотла ӗҫ-пуҫ йӗркелеҫҫӗ. Акӑ 49-мӗш садикре те вӑрҫӑ ветеранӗсемпе асра юлмалли тӗлпулу иртрӗ. Кунти ачасем Тӑван ҫӗршыв патриочӗсем пулса ҫитӗнни тӳрех сисӗнет. Вӑрҫӑра пулнӑ мӑн-мӑн аслашшӗ-асламӑшӗн паттӑрлӑхӗпе мӑнаҫланса мӗн тӗрлӗ ӗҫ кӑна хатӗрлемен пуль вӗсем. Унсӑр пуҫне юрра-сӑвва маҫтӑр. Акӑ, черетлӗ уява садике Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пулнӑ чӑн-чӑн ветерансем килчӗҫ. Кӑҫал тӑхӑрвун ултӑ ҫул тултаракан Юрий Петров тата тӑхӑрвун ҫиччӗри Анна Иванова. Хисеплӗ ватӑсем ултӑ-ҫичӗ ҫулхи ачасене хӑйсен фронтри кун-ҫулӗпе паллаштарчӗҫ. Анна Титовна вӑрҫа 1942 ҫулта тухса кайнӑ, телефонист пулнӑ. Уй-хир тӑрӑх пралук тӑсса салтаксене ҫыхӑнупа тивӗҫтернӗ. Нимӗҫсен самолечӗсем вӗҫсе килни пирки зенитчиксене пӗлтерсе тӑнӑ. Юрий Дмитриевич вара артиллерист-разведчик. Вӑрҫӑ нушине курмаллипех курнӑ. Ветерансем ҫапӑҫусем пирки каланине ачасем ҫӑвар карсах итлерӗҫ. Пурнӑҫра кирлӗ пулакан ытти сӗнӳ-канаш та ачасемшӗн кӑсӑклӑ пулчӗ. Анна Титовна, сӑмахран, хулари ачасем ӗлӗкех ҫӗрулми мӗнле ӳснине те пӗлсех кайманнине каларӗ. Вӑрҫӑра вӑл Мускаври университетра вӗреннӗ хӗрпе пӗр каҫ хире вӑрттӑн ҫӗрулми кӑларма кайнӑ. Ума кӑларап та чикеп хутаҫҫа, кӑларап та чикеп. Ман халь пӗр пӗр кило ҫурӑ, ик кило та пуҫ пулмалла та ума ҫитет терӗм. Тата вӑл сан чул пуҫтарнӑ тесе шутлап. Халӗ ун патне шуҫса пытӑм та сан улми ҫитет-и теп. Эп пит пӗр картошка та тупман тет. Мӗнле шыран тата эс? Вӑл вара кӑтартрӗ хӑй мӗнле шыранине. Умана тӗпӗнчен, ҫӗр ҫумӗнчен тытать те сӑтӑрса хӑпарать ҫӳлелле ума аврине. Вара унта улма ӳсес патӗнче помидор ӳснӗ пек шутланӑ вӑл. Вара ҫавӑн пек туса кӑтартрӗ вӑл мана. Вара эп чӑтаймасӑр кулса ятӑм та охрана таҫта аякра пур та сисет тесе тартӑмӑр вара. Хулара ӳсекен ачасен ҫавна та калас пать. Умми те ӑҫта ӳсет, мӗнле тупӑлас тумалла ӑна, ҫавсене те ҫеҫ пӗлмелле. Шӑпӑрлансем хисеплӗ ватӑсене вӑрҫӑпа тата ҫӗнтерӳпе ҫыхӑннӑ сӑвӑсем каласа савӑнтарчӗҫ. Унтан пӗрин хыҫҫӑн тепри ачалла кӑсӑклӑ ыйтусем пама пуҫларӗҫ. Ҫакӑн пек ӑшӑ тӗлпулусен усси воспитани ӗҫӗнче уйрӑмах пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Патриотла воспитани ачасене мӗн пӗчӗкренех пама тӑрӑшатпӑр. Мӗншӗн тесен ачасем мӗн пӗчӗкренех мӗн вӑл вӑрҫӑ пӗлмелле, вӗсене эпир калавсем вуласа паратпӑр. Ҫакӑн пек тӗлпулусем ветерансемпе час-часах ирттерме тӑрӑшатпӑр. Ачасене питӗ интереслӗ. Шел пулин те ветерансем шучӗ чаксах пырать. Ҫапах пур-ха вӗсем, вӗсене сывлӑх сунатпӑр. Савӑнӑҫлӑ тӗлпулура ачасем ветерансене хӑйсем ӑсталанӑ виҫкӗтеслӗ ҫырусем, чечексемпе парнесем пачӗҫ. Унтан пурте пӗрле асра юлмалӑх сӑн ӳкерчӗксем турӗҫ. Сумлӑ ватӑсем ҫитӗнекен ӑру кун пек маттур пулсан ҫӗршыв пуласлӑхӗ те телейлӗ пулмаллине палӑртрӗҫ. Халь патриот пулсах ӳсес пек туйӑнать, ытла ӑслӑ ӳсес. Ачасем тӑван ҫӗршыва сыхламаллах ӳсчӗр ӗнтӗ. Тӑнпа пуҫпа ҫӗнтерӳ мӗнле пулса тухнине тушӑ пӗлмелле. Ҫӗнтерӳ ҫӑмӑлпа килмест вӑл. Хуть те мӗнле пулсан та йывӑрлӑхсем пулаҫҫӗ. Ветерансем ачасемпе тӗл пулма яланах хавас пулнине каларӗҫ. Ҫавах та тӗнчипех сарӑлакан чире пула вӑхӑтлӑх ҫакӑн евӗр лару-тӑру ирттерме чарасса шута илсе Юрий Дмитриевич садике хӑйӗн вӑрҫӑри аса илӗвӗсене ҫырса илнӗ видеоматериал парнелерӗ. Унпа халӗ кашни ушкӑнри ачасенех паллаштарӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Михаил Солин.